ספר, די לעצטע צוויי פרקים פון די רמב ם, וואס האט אין די וואך געווארט מיט אלע פיר טעג, אלע תורות וואס דער רבי האט גערעדט, די צוויי פרקים. דאס איז מסודר על סדר די ווערטער פון די רמב ם, דער אנהויב איז געבראכט די לשון הרמב ם, דאס איז די ווערטער פון די רמב ם אליין, דערנאך האט מען געבראכט אלע תורות פון די רבי, אז יעדער האט א סדר פון די ווערטער פון די רמב ם, דא אונטן. קודם האט מען געברענגט די גאנצן פרק פונעם רמב ם. לעצטע צוויי פרקים, די גאנצע לעצטע צוויי פרקים. און שפעטער האט מען געברענגט די ביאורים. די ביאורים, יא. די ספר אליין, מ'קען עס זען אין די מפתח, די ערשטע חלק איז ביאורים על פי נגלה, די צווייטע חלק זענען ביאורים על פי חסידות, דאס איז חלק שני, על פי פנימיות של המסורת שיחות. יעדער זאך איז געבראכט אלץ וואס דער רבי האט גערעדט אויף יעדער ענין. דא אונטען האט מען מציין מפענח געווען אלע מראה מקומות וואס דער רבי האט מציין געווען יעדער ארט. האב איך אראפגעבראכט אז מען זאל קענען זען אלץ וואס דער רבי האט גערעדט, ער האט מציין געווען צו א בריוו אדער א. דער רבי האט אליין מציין געווען, האב איך געבראכט דעם אלץ. יא יא יא, מען זאל פארשטיין וואס ער זאגט. דער קומט בהמשך צו דעם חוברת, דער רבי האט אליין, מ'קען דאס זען אין א בילד, ווי דער רבי גיבט יעדער איינער פאר די האנט דעם חוברת. מ'קען דאס זען, דאס איז נאכדעם וואס דער רבי האט אויסגעטיילט. יא, דער רבי האט געגעבן די חוברת, דאס איז ווייל מלכות קדושים ובירור מלכות מלכים, פסוקים ד' ש ב, דא איז פאראן פיר סימנים ביז דער ספר האב איך ממשיך געווען אלץ וואס דער רבי האט גערעדט. און כ'האב באוויזען אויכעט דעם ברודער, דער רבי האט גערעדט ביים פארברענגען, דערפאר האט מען געדרוקט דעם חוברת און דער רבי האט אויסגעטיילט און דערפאר האב איך געמאכט דעם ספר, אז הדרך הישרה לזרז את ביאת משיח צדקינו בפועל ממש, ועל ידי שכל אחד ואחד האנשים ונשים טף יוסיף בלימוד התורה בכלל ובמיוחד בענייני גאולה משיח, כפי שנתבאר בתורה שבעל פה, חכם ישיגו מסכת סנהדרין פרק ויצא בזה. איז דער רבי דאס וועט מזרז זיין משיח אז מען זאל דאס איז דער שנעלסטע וועג וואס דער רבי גערעדט פון אלע וועגן פון תורה און דערפאר האב איך געדרוקט דעם ספר און געדרוקט דעם חוברת. זייער חשוב, זייער חשוב, ווי געזאגט זכות איז די גאולה, און מ'זאל שוין זוכה זיין צו די גאולה שלימה, און חזקה רב זכרונו לברכה האט אסאך געטון אין משיח, אסאך געטון, געווען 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 כאילו משיח איז געווען כאילו כאילו ער ארום געארבעט ביז ער איז צוזאמגעפאלן אויף איר צוזאמפאל האט נישט געקענט רעדן און געווען געווען מיט אלס פון האלז און נאך טובות משיח קען נאך קומען פון יעצט און דען לאנג קען ער נאך קומען ס'איז געווען ערב פסח קען נאך חשבונות אלע קען נאך קומען קען געווען שטארק פארנומען מיט משיח שטארק פארנומען מיט משיח נישט אלע זאכן פון קארל משיח אלע זאכן פון קארל משיח נישט די מענטשן וואס פארשטייען נישט. ס'איז נישט דאך אבער עפעס אנדערע צדיקים. געקומען משיח און אהין אהין משיח. געמיינט אז משיח קומט גארנישט און ווערט גארנישט פארפאלן. עס אלץ מקרב געווען. מ'וועט זוכה זיין, מ'וועט זוכה זיין, ס'וועט שוין זיין גאולה שלימה, וועט שוין זיין די לעצטע קנאק. אבער אלץ מקרב, אלץ אלץ מקרב געווען. חבדסקער רבי געמיינט אז עס וועט דאך זיין בימיו די לעצטע קנאק. דאך געמיינט אז בימיו האט אסאך צדיקים האבן געהאפט אז בימיהם וועט זיין די לעצטע קנאק, אבער אלץ האט מקרב געווען, ס'איז גארנישט גארנישט נישט פארפאלן אלץ האט תחת מקרב געווען, צדיקים דארפן נישט שטארבן לאנג פאר משיח'ן, ער שטייט שוין ביי די קלאמקע, ער דארף נאר געבן א קוועטש, אויף דעם קוועטש ווארט מען שוין זייער לאנג, אויף דעם קוועטש ווערט עס דארף זיין עפעס ערנסטע קרעכצן און ערנסטע שמחה, מיר קענען אן ערנסטע קוועטש, אן ערנסטע קוועטש. זיי האבן געשרייבט א מענטש דארף שטענדיג זען אז דאס א קאפ מיר זען טוט איין זאך כאילו קלעי איין קליין מצוה איז ער ברענגט ער האט דעם קאפ און קאפ זכות אים מיט די גאנצע וועלט יעדער איינער דארף טראכטן כאילו ס'איז דא א שוגה משקל אזוי ווי יעדער זאך איז זיכער נישטא קיין שום נישטא קיין שום זאך נישטא קיין שום זאך וואס איז בחינה נישטא אזא זאך משיח קומט זעהן די אלע זאכן זענען מקבל משיח. דא דארט ביי די פאר דארט ווערט נישט געבראכט באריכות, אבער דא האט די רבי געבראכט אויף לשון וואס שטייט אין פרקי אבות, איזו דרך ישרה שיבור לו האדם, די רבי געפרעגט וואס הייסט איזו דרך ישרה, שטייט ישרים דרכי הוויה, אלע תורה און מצוות איז די דרך הישר, דער רבי מבאר געווען וואס זאגט די משנה איזוהי דרך הישרה, וואס איז די דרך הישרה און די גרינגסטע וועג פון אלע אנדערע וועגן פון תורה, אלץ זענען דרך הישרה, אבער פון די אלע וועגן גופא וואס איז די שנעלסטע פון די אלע וועגן, איז האט דער רבי געזאגט אז די דרך הישרה פון אלע וועגן איז בפרט אז מען זאל לערנען תורה וועגן. ער וויל אויסהיטן זיין חתן, מיט וועם צו גיין צום טיש, משה רבינו ווארט אז מען זאל זיצן צו דער תורה און לערנען תורה, ממילא האט ער מקבל געווען משיח. טא, דער רבי האט געבראכט די ערשטע זאך וואס דער רמב ם שרייבט ביי משיח, ער שרייבט ווי אזוי קען מען וויסן ווער איז משיח, די ערשטע זאך שרייבט ער, יעמוד מלך בבית דוד הוגה בתורה, האט דער רבי געזאגט אז דאס איז די כח, דאס איז די ערשטע זאך דער רמב ם שרייבט פון אלץ, נישט אז ער וועט מאכן מלחמות, נישט אז ער וועט מאכן אנדערע אידן, אז ער דארף זיין הוגה בתורה, דאס איז די כח אז די גאולה זאל קומען, אז ער וועט. אפשר מוז מען האלטן ביים זמנים פון תורה די דא מען זאל האלטן ביי שליטה משיח תהיה לאט דאש כלחר דאש כלזק דאש כלחר בכל מקום ווען מיט די קומען ווען מיט די קומען צום פשוט צום שפייען מיט בלומען ווען מיט די טאנצן א טענצל דאש כלחר אדער דאש כלזק דער גאלדמאן, זיין נאמען, די נאמען איז גאלדמאן. ווי זענען זיי געווען פאר הונדערט יאר צוריק? אין פוילן און רוסלאנד ס'איז צרות צרות איז געווען צרות צרות היינט קיין איין מאל היינט זיך שוין דא עס איז דא אזא צומאלן דא מענטשן אליין וואס זוכן איז דא אזא צומאלן בעטן זיך און ס'איז נישט רבי האט געזאגט אסאך מאל מ'איז שוין לאנג אדורך די בעיטה אויכעט און מ'פארשטייט נישט. שטייט פון זוהר, שטייט פון זוהר. דינען דעם אייבערשטן. און דאס איז דאך א מצוה, וועגן דעם דאס דארף מען דאך טון, דינען דעם אייבערשטן. און אז מ'איז א עבד השם קען מען זוכה פון זיין בנים משה רבינו שטייט אין משה משה רבינו שטייט כ ק משה רבינו שטייט איך בין עבד השם דוד עבדי דוד המלך שטייט איך בין עבד השם. עס שטייט משיח משיח את צמח דוד עבדך מהרה דוד עבדי מלך לעם לעולם. ערשטע כבוד איז אבער דער עבד של מלך ערשטע כבוד. דער פריער פארבונדן וועליכע בן מלך ווערט עבד מלך בן מלך. יא, שוין. פאר א גרויסע אריכות אין חבד. חנין בן דוסא, ניין? חנין בן דוסא און רבי יוחנן בן זכאי. פאר א גרויסע אריכות אין וועגן דעם אין די מאמרים פון די רבי רשב וואס איז העכער א עבד און גערעדט וועגן תשובה, די רמב ם שטייט אין זה אז משיח וועט מאכן צדיקי עשה להצבת צדיקי בתיובתא אז ער וועט מחבר זיין צדיקים צו די מעלה פון תשובה אויכעט דאס איז אויך. און אזוי מען שמועסט, צדיקים דארפן אויך תשובה טון. מען רעדט שוין, מען רעדט שוין, מען רעדט צדיקים, צדיקים דארפן אויך תשובה טון, דארף שמועסן. ממילא איז מען מחבר און אזוי צדיקים דארפן אויך תשובה, תשובה טון דארף יעדער איינער. כביכול, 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 דאס איז נישט נאר וואס מענטשן נישט פארשטיין. דער רבוש ע זאגט אליין בראש חודש תשובה כפרה עלי, דער רבוש ע וויל תשובה טון. האט שוין ווייטער דאס א ירח, יא. דער רבוש ע וויל תשובה טון, דאס איז גארנישט. ס'איז דאך א מתנת חינם געלט אז נישט וועט די וועלט נישט עקזיסטירן. תשובה דאך אנגעהויבן דא די תשובה שמגעת האט געזאגט כבוד. ישראל העושים תשובה מיד הנה גאלין. יא יא אלץ איז דא די תשובה אגב דא די תשובה אין ס'איז דא א מאן איך האב אלץ נישט קיין מקווה יא א מקווה יא. ניין אבער ס'געווען אזעלכע אין חוץ לארץ ניין נישט פארשטאנען יא פיין גוט איין זייט מען קומט זיך אפ און איין זייט אראפ אין א שטעטל און מען רודפ'ט אים דארט און די חסידים רודפ'ן פארוואס ער גייט נישט אין מקווה פארוואס פארוואס ער גייט נישט אין מקווה און גייט נישט אין טאג ארום זיך אויסגעטון ווי שטייט אז מען דארף גיין אין מקווה קודם כל קודם פרעג ווי ס'שטייט דאס איז נישט קיין פשוטע שאלה, דאס איז אין אפיקורסות, דאס איז א דרך אפיקורסות ווי ס'שטייט דאס איז אויך א קונץ פון א גאנצע תורה, דו פארשטייסט נישט, דו פארשטייסט נישט וואס נעכטן געווען וואס מארגן וועט זיין, דו ווילסט פארשטיין די גאנצע תורה, דו ווילסט דאס פארשטיין, דו קענסט פארשטיין, דו דארפסט פארשטיין, דו ווילסט פארשטיין, דו פארשטייסט בכלל? א מענטש אין טיש. ס'איז ווי שטייט דאס? האסט געלערנט די גאנצע תורה? דו ווייסט וואס ס'שטייט וואס יא שטייט? אפילו געלערנט די גאנצע תורה האט מען נישט אנגעהויבן די תורה תורה דאך האט מען קודם כל די שאלה איך ווייס נישט וואס ס'שטייט. די בעלזער האט געענטפערט. צו מאכן פון א ליטי ד א איד. געלינטשט, היינט איז אלעס ארויסגעטוישט. סאו די לעצטע ווערטער פון די גאנצע רמב ם איז מלאה הארץ דעה את הוי' כמים לים מכסים, אזוי ווי די מים איז מכסה דעם ים, האט דער רבי מבאר געווען מלאה הארץ דעה את הוי', די רמב ם שטייט אין הלכות מקוואות, די מענטש דארף זיך טובל זיין אין מי הדעת הטוב, די רמז פון א מקווה איז אז מען זאל טובל זיין אין מי הדעת הטוב, ווי די רמב ם שרייבט ווען משיח וועט קומען וועט די גאנצע וועלט זיין איין גרויסע מקווה, די גאנצע וועלט וועט זיין טבול אזוי ווי מ'איז אין א מקווה טבול, אויס איז ביטול אין דעת הוויה. אמן. דאס איז א בריוו וואס איך האב געבעטן די רבנים צו מצטרף זיין, וואס זיי שרייבן זיי וואס זיי האבן דאס איז די רבנים האבן געשריבן, הרב משה וואלפסאן האט מצטרף געווען דא, הרב משה פרידמאן איז א סאטמארע דיין דא. Ja, wissen Sie schon, aber mit schönen Hand genug אמן אמן. Alles. Ik heb hem snel. Ja, ja. Dat, dat brief dat dat ik wist gewoon, ja, lange terug. Ja. Alles goed. Alles.